Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аҟәа араион иаҭааз Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иблала ибеит имҩаԥысуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа, еиликааит араион ауааԥсыра зегь реиҳа изыргәамҵуа. Алада Урыстәылатәи арратә округ асапиорцәа нап адыркит Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза адгьыл ҵакыраҿы арҭҟәацгақәа рыԥшаара. Амобилтә еимадара А-Мобаил 15 шықәса ахыҵит. Ари арыцхә инарҭбааны азгәаҭаразы акомпаниа ахаҭарнакцәа Instagram адаҟьаҿы аконкурс мҩаԥыргеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Аҟәа араион даҭааит. Иара иблала ибеит Ӡыгәҭа ақыҭаҿы азыргылара иаҿу ацҳа. Иара убас Баслаҭ ақыҭаҿы Адам Хуадеи имҩа Гәымсҭа иҟоу Ешыратәи амҩеи. Агәаҭарақәа ирылахәын аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуеи Аҟәа араион ахада Алхас Ҷҭанааи. Анаҩс Аҟәа араион ахадараҿы аиԥылара мҩаԥысит. Раԥхьа Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа даҭааит Ӡыгәҭа ақыҭаҿы зыргылара иаҿу амашьынатә цҳа. Мызкы инацны иҵуеит араҟа аусурақәа хацдыркижьҭеи. Иара аргылара мҩаԥысуеит араионтә биуџьет ахарџьала, иагьартәоит 5 миллион мааҭ инацны. Ари ацҳа аргылахара аҭыԥантәи анхацәа рныҟәара арманшәалоит, избан акәзар, амш цәгьақәа раан аӡы анышьҭыҵлак 12 ҭаацәара рымҩа анаркуеит. Араион абиуџьет амчала аԥара азоужьын. Аусурақәа ҳалагеит ииунь мзазы, аха амш цәгьақәа иҳамаз, акымкәа-ҩынтәымкәа иҳамаз, ҳапроект бжьнахит зынӡа. Апроект ҿыц сынтәала ишьақәыргылатәхеит, обиомқәа еиҳа еизҳаит. Иахьа абра, ну, абжа аус ҟаҵоуп, ари аҭӡамц чаԥаны иҟоуп, ана хәыҷык ҳнеир ижәбоит. Иара ацҳа ахаҭа зықәгылоу ашьаҟақәа мазеины иҟоуп. Ани агангьы аҭӡамц чаԥаны иҟалоит, нас амҩа шахәҭоу инаганы, ақәсырҭагь ҟаҵаны, ишақәнаго ари афымца цәаҳәақәагьы наҟ ихыганы, абас аусқәа ҳгәы иҭоуп. Аԥарала иуҳәозар, асмета иартәоит 5 миллионки 300 нызқь мааҭ. Ацҳагьы адамбагьы. Зегьы еизакны. Документла ианбарбо аусура ахыркәшара? Абри ашықәс иалагӡаны иҟаҳҵароуп, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Анаҩс Аԥсны Ахада даҭааны ибеит Баслаҭа ақыҭаҿы Адам Хуадеи имҩаҿы ҿыц ишьҭаҵоу акаҭран. Уи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны иқәҵан, иара 4 миллионки 690 нызқь мааҭ ақәхарџьын. Ҳаԥхьаҟа амҩа аҿықә аус адулара азгәаҭоуп. Ҳџьабаақәа зегьы ақыҭаҿы ианыԥшит, ҭабуп ҳәа шәарҳәоит ажәлар рзы, абас зегьы иҟашәҵаз. Ажәлар реизгара ҳаламгеит, уажәы иахьа ашьыжьуп, зегьы усқәак руеит, иаҳмырԥаӡеит. Иара убас Аԥсны Ахада даҭааны ибеит ақыҭа Гәымсҭа иҟоу Ешыратәи амҩа, иара абригьы аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны иқәҵан, аусурақәа 2020 шықәса рзы ихыркәшан. Анаҩс Аҟәа араион ахадараҿы актив злахәыз аиԥылара мҩаԥысит, уи аҿы араион ахада Алхас Ҷыҭанаа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла 10-мзтәи арбагақәа зныԥшуаз ажәахә ҟаиҵеит. Инвестиционная программа 2022 на территории Сухумского района было утверждено семь мероприятий, из которых одно мероприятие это было окончание строительства дороги Каман-Яштуха. Оно должно было быть завершено в 19-м году, но переходящие остатки были и по суммам, и по объёмам работ на 3,2 миллиона рублей. В 20-м году эти работы были завершены. Из оставшихся шести мероприятий на сегодняшний день завершено три. Это село Гумиста, улица Эшерская. Сметная стоимость 25,7 миллионов рублей, на сегодняшний день она завершена. Ремонт моста в селе Гума, это Восточная Гумиста. Там при прокладке нового асфальтного покрытия не были предусмотрены работы по восстановлению автомобильного моста, он был достаточно проблемным. И в прошлом году, в 20-м году он был реализован, сумма составила 12 миллионов рублей. Араион ахада иазгәеиҭеит, аԥҵарамза 15-нӡа иҟаз арбагақәа рыла араион абиуџьет ахашәала 140 миллион мааҭ шартәо. Азин аилагарақәа дрылацәажәо иазгәеиҭеит араион аҿы ацәгьаурақәа рхыԥхьаӡара шеиҵахаз, ауааԥсыра рхы иадырхәо афымцамч ахәашәара акәзар, уи ауадаҩрақәа ацуп, 2018 шықәса раахыс еизахьоу ауал 49 миллион мааҭ ыҟоуп. Аиԥылараҿы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит араионқәа рҿы иҟоу аҭагылазаашьа еиҳа инарҵаулан аилкааразы шакәу аусутә ныҟәарақәа зымҩаԥиго. Мои поездки по району не носят инспекционного характера. Мне просто необходимо своими глазами увидеть, что сделано, и непосредственно от жителей района, от районных руководителей услышать о существующих наиболее острых проблемах. А по этому поводу я здесь у вас и оказался. Скажу следующее. Вот отчет главы района, хотел бы отметить, был таким, на мой взгляд, правильным. Он сказал о том, что есть, а есть показатели неплохие. Если сравнивать с прошлым годом, с позапрошлым годом, показатели по наполняемости бюджета, цифры, они неплохие, опять-таки в сравнении. Ус ами, Алхас? Но если мы начнем озвучивать наши проблемы, существующие в районе, и начнем их оцифровывать, то наш бюджет окажется очень мизерным и мизерным. Да, он не будет минусовым, но он не способен покрыть или быть источником для решения проблем. Республиканский бюджет тоже оказывает помощь, но она, скажем, эта помощь не может решить все проблемы. Аиԥылара иалахәыз ргәы иҵхоз азҵаарақәа Аԥсны Ахада ирҭон, убас Ешыра ақыҭаҿы Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз ирызку абаҟеи ахәыҷбаҳчеи рыргылара азҵаара шьҭыхын. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит урҭ азҵаарақәа рыӡбара атәыла ахадара шадгыло. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иара убас Аҟәа ақалақь аҿы Џьануи Гәлиеи абазақәа рымҩадуқәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьынӡанеихьоу ҭиҵаауан. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, ҳкорреспондентцәа ари анҵамҭа аефир азырхиара иаҿуп. Ишааҟарҵалак, ари атема ҳаиҭазыхынҳәуеит. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәаны, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьреи аибашьра ашьҭахь иааԥсарақәеи рзы иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп Валериан Никәала-иԥа Киут. Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа амш аламҭалазы атәыла ахада Аслан Бжьаниа Аконституциатә усӡбарҭа аусзуҩцәа идикылеит. Аӡбаҩцәа ирыдиныҳәалеит рымшныҳәа. Аҳәынҭқарра ахада иазгәеиҭеит Аконституциа ари атәыла документ хада шакәу, уи ахьчара шаҭаху. Аԥсны Аконституциа рыдыркылеит Иреиҳаӡоу Асовет асессиаҿы абҵарамза 26 1994 шықәса рзы. Жьҭаарамза 3 1999 шықәса рзы жәлары зегьы рыбжьыҭарала уи шьақәырӷәӷәан. Исныҳәалоит уаҵәы иазгәаҳҭо аҳәынҭқарратә ныҳәа ду. Ҳәара аҭахума, ариза аҭагылазаашьа аԥҵара даара иуадаҩын. Ҳконституциа, ҳҳәынҭқарра, ҳара иҳамоуп ҳмилаҭ рықәԥара аиашазы иабзоураны. Абри зегьы амаҵ аура аҭахуп, убри зегьы иахьа уажәраанӡагьы актуалуп, ахьчара, арӷәӷәара. Аԥсны ихҭысуа, ҳазҭагылоу аҭагылазаашьа жәбоит, иҟоуп еиуеиԥшым агәаанагарақәа, иҟоуп ауадаҩрақәа, абарҭ зегьы иреиааитәуп, абарҭ зегьы аус рыдулатәуп, хықәкыс иҳамазароуп аԥсуа ҳәынҭқарра арӷәӷәара. Даҽазнык ҳазҭало аныҳәа шәыдысныҳәалоит, ишәанасшьоит аизҳарақәа, шәаԥхьа ишьҭоу апроблемақәа раҳа шәымчқәа иаҳа-иаҳа хаап. Алада Урыстәылатәи арратә округ асапиорцәа нап адыркит Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза адгьыл ҵакыраҿы арҭҟәацгақәа рыԥшаара. Арратә нџьнырцәа русураҿы рхы иадырхәоит ҳаамҭазтәи арҭҟәацга ԥшаагақәа. Асапиорцәа русура акырӡа иаруадаҩуеит игылаз ашәаԥыџьаԥ. Убри аҟнытә атехника хьанҭахьы рхы иадырхәар акәхеит. Зынӡа анџьныртә ԥшыхәра мҩаԥгатәуп 7 гектарк иахьырҵанакуа. Прибыли в международный аэропорт города Сухум, приступили к задаче по выполнению разминирования. На данной местности нам предстоит разминировать в районе 7 гектар. Здесь участок очень сложный, большая растительность. Задача по разминированию усложняется в связи с высокой растительностью на данном участке. Задачу по разминированию местности мы выполняем с использованием костюмов ОВР-2, миноискателей. Хыхь ишаҳҳәахьоу еиԥш, атәыла ахада Аслан Бжьаниа Аҟәа ақалақь аҿы Џьунуи Гәлиеи абазақәа рымҩадуқәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьынӡанеихьоу ҭиҵаауан. Уажәы ишәыдаагалоит ҳкорреспондентцәа аус здыруаз анҵамҭа. Фатима Гергиа иацылҵоит. Арҭ ахмҩадук рҿы аӡымҩангагақәеи аӡыршьҭрақәеи аӡырцрыҵмҩангагақәеи ҿыцла ашьҭаҵара иаҿуп, аусурақәагьы иаарласны ихыркәшахоит. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба атәыла ахада изеиҭеиҳәеит аусурақәа рымҩаԥысшьатәы. Все работы завершены, ведутся работы по установке бордюрного камня. Значит, протяжённость этой улицы 1200 метров. Точка отсчёта где начинается? Отсюда. Отсюда и до рынка. И до рынка. До рынка, прям до стадиона, можно сказать. Мимо рынка, мимо этих сложных участков. Она будет покрыта идеальным, безусловно, асфальтом. Так точно. Будут бордюры. Конечно. Всё как положено, да? Да. Дорожная разметка и так далее. Да, да, да. Ну, отлично. 48 миллионов рублей бюджет этой улицы. Когда вы планируете работу завершить? Сейчас, как только мы надеемся, что в конце следующей недели уже асфальт будет уложен по Абазинской, и они сразу становятся на Гулия. Ну, примерно, сколько там может занять времени? Вместе с этой улицы? Да. Ну, где-то 15-е числа, наверное, да? Да. Да, Тимур? Ну, этот год мы закрываем. Да, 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 мы должны успеть. Мы все усилия прикладываем для того, чтобы... По новой улице можем пройти? Уверен, что да. Анаҩс атәыла ахада даҭааит Гәлиа имҩаду, араҟа иара аусзуҩцәа драцәажәеит. Аргылаҩцәа аҳәынҭқарра ахада изеиҭарҳәеит имҩаԥырго аусурақәа ртәы. Агәаҭарақәа рышьҭахь Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит. Ус иҟалазар ауеит, хәыҷык аамҭа агазар, ишарбамыз акәымкәа, иҵегьы еиҳаны. Аха уи зыхҟьазгьы дыруп, иҟарҵо ахәыҷы ибзианы иҟарҵоит, са иахьынӡазбо. Ахаҭабзиара бзиоуп. Сара ҵара сымоуп убри амҩаргыларақәа рганахьала, хәыҷыкгьы аус сухьеит, излазбо ала, ибзиан аусқәа нарыгӡоит. Анаҩс аиԥылара мҩаԥган Аҟәа ақалақь ахадараҿы, уи иалахәын аҳҭнықалақь аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа зегьы. Беслан Ешба ицәажәараҿы хәҭа-хәҭала русура дазааҭгылеит, ирымоу аиҵахарақәеи иара убас аихьӡарақәеи ртәы. Поступление налоговых платежей за 10 месяцев текущего года составило 938 миллионов 843 тысячи рублей при плане 913. Выполнение составило 102,8%. Хочу сразу оговориться здесь, потому что здесь не учтены платежи по НДС. Так как НДС не попадает в администрацию города, там, в принципе, цифры другие, на увеличение. Там приближается сумма, то есть цифра в процентах до 120%. Это то, что попадает в городской бюджет. Атәыла ахада дазҿлымҳан ақалақь аҿы иҟоу зегьы еицырдыруа асқьала аҭагылазаашьа. Беслан Ешба иҳәеит, ари аганахьала аинвесторцәа ааны агәаҭарақәа шымҩаԥыргахьоу, иахәҭоу ашәҟәқәа рыла ианеиқәыршәаха аамҭазы аусурақәа ишрылаго. Атәыла ахада аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа адҵа ииҭеит ари азҵаара аамҭа кьаҿк иалагӡаны аӡбаразы. Вы сделаете постановление необходимое, а потом подберёте под это то, что там надо, согласование, несогласование. Потому что дело впереди, а бумага должна быть сзади в таких вопросах. Ясно всё? Атәыла ахада Аслан Бжьаниа дазҵаауан ателехәаԥшратә вышка аҭагылазаашьа. Беслан Ешба иҳәеит, ашықәс нҵәаанӡа уаҟагьы аусурақәа шхыркәшахо. Иара убасгьы ишьҭыхын Ешба мҩаду аҿы аҩнеихагылақәа ҩба адәахьтәи рхырҿа арԥшӡаразы аусурақәа ахьынӡанеихьоу атәы. Ари азҵаара аҭак ҟаҵо ақалақь ахада иазгәеиҭеит, ҩ-ҩнык аҿы аусурақәа иаарласны ихдыркәшараны ишыҟоу. Ақалақь ахатәы цифратә модель амоу иамаму ҭиҵаауан аиԥылараҿы Аслан Бжьаниа. Ацифратә модель азы аусурақәа мҩаԥысуеит, урҭ хара имгакәа ихыркәшахоит, иҳәеит Беслан Ешба. Атәыла ахада лымкаала иазгәеиҭеит, 2022 шықәсанӡа амшын аԥшаҳәаҿы игылоу асасааирҭа Аԥснаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа анхацмыркха, уи знапаҿы иҟоу ишрымыххо. Ари аус шьаҭанкыла иӡбатәуп, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Афымца лашара ахәԥсашәара азҵаара дазааҭгыло Аслан Бжьаниа иҳәеит, ауааԥсыра ишыргәаларшәатәу инырхуа афымца мчы азы аԥара шыршәар акәу. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба излазгәеиҭаз ала, 40% рҟынӡа ауп алашара ахәԥса ахьылго. Атәыла ахада дҵаны иқәиргылеит ашықәс нҵәаанӡа 80% рҟынӡа аизга иаздырҳарц азы. Аслан Бжьаниа излеиҳәаз ала, ашықәс ҿыц аԥхьатәи амза даҽа еиԥыларакы мҩаԥгахоит, уи аҟны уажәтәи аиԥылараҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа рынагӡашьа иазааҭгылахоит. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиҿкаара Аԥсны жәлар патриоттә хеилак еиднакыло аоппозициатә партиақәеи ауаажәларратә хеилакқәеи рнапхгаҩцәа Адгәыр Арӡынбеи, Кан Кәарҷиеи, Ахра Бжьаниеи, Ҭемыр Гәлиеи, Аслан Барцыци апресс-конференциа мҩаԥыргеит ажурналистцәа рзы. Дара ахәшьара арҭеит ахш аҽны имҩаԥысыз Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәара. Иалацәажәеит ареспублика аҟны афымца нхамҩа акриминогентә иҭагылазаашьа зеиԥшроу. Апресс-конференциа аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, арҭ аусхкқәа рҿы акризис ыҟоуп ҳәа рыԥхьаӡоит. Ҳаԥхьаҟа шьаҿақәас иҟашәҵарц шәгәы иҭоузеи ҳәа ажурналистцәа ирырҭаз азҵаара аҭак ҟаҵо, дара ирҳәеит азакәан аҳәаақәа ишырҭымҵуа, аха аҭагылазаашьа аҽанамԥсах, ауаа рацәа злахәу акциақәа рымҩаԥгара аҽазыҟаҵара ҳалагоит ҳәа азгәарҭеит. Аинвестициақәа рзы Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра абжьаратә проектқәа рылацәажәара иазкыз аиԥылара мҩаԥысит Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистрраҿы. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аекономика аминистрра апресс-маҵзура. Аиԥылара иалахәын Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озгани, аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Валери Папбеи. Уаанӡа мышк шыбжьаз, Урыстәыла аенергетика аминистрраҿы имҩаԥысит Аԥсны фымцамчыла аиқәыршәара азҵаатәқәа ирызкыз аиҿцәажәара. Амобилтә еимадара А-Мобаил 15 шықәса ахыҵит. Арҭ ашықәсқәа зегьы еиԥҟьарада абонентцәа рымаҵ ауан. Есааира аҭагылазаашьа бзиақәа рзыԥнаҵон, ирыднагалон атариф ҿыцқәа. Ԥаса еиԥш иара уажәгьы А-Мобаил аԥсуа телехәаԥшра аус еицыруеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы. Аԥсуа телерадио еилахәыра аусзуҩцәа аимадара А-Мобаил аколлектив риубилеи рыдырныҳәалоит, ирзеиӷьаршьоит ҳаԥхьаҟагьы ақәҿиара дуқәа. А-Мобаил аиубилеи инарҭбааны азгәаҭаразы аимадара ахаҭарнакцәа Instagram адаҟьаҿы имҩаԥыргеит аконкурс «15 кәалаԥ ҟаԥшь» захьӡыз. Уи шымҩаԥысуаз, насгьы алҵшәақәа ртәы Ҳамидан Гәымԥҳа ланҵамҭаҿы. Ари аицлабраҿы аиааира згаз Хамида Матуаԥҳа Instagram аҿы имҩаԥысуа аконкурсқәа бжьы лыжьуам, лхы рылалырхәоит, аха еснагь илықәҿиом умҳәозар. А-Мобаил имҩаԥнагаз аконкурс «15 кәалаԥ ҟаԥшь» аҿы аиааира лгоит ҳәа дақәгәыӷуамызт, иара уажәгьы агәрагара лцәыуадаҩуп. Зегь раԥхьа ирыдысныҳәалар сҭахуп акомпаниа А-Мобаил абри аҩыза амш, 15 шықәса рхыҵит иахьа. Иҭабуп идуӡӡаны абри аҩыза аконкурсқәа ахьымҩаԥырго. Зегь раԥхьаӡа инаргыланы дара иҭабуп ҳәа расҳәоит. Алшара ахьҳарҭо абри аҩыза аконкурсқәа аҽалархәра. Иарбан ҳамҭа шәырҭаз? Сара шықәсыктәи хәыда-ԥсада атариф ахархәара. Афинал ахь инеиз аконкурс алахәылацәа хәҩык акәалаԥ ҟаԥшьқәа ирҭаз аҳамҭақәа рыздыруамызт. Абарабан арҵәиарала иалырхуан аномер. Анаҩс уи аномер ахьарбаз аҳамҭа зҭаз акәалаԥ ҟаԥшь аашьҭыхны аҭаԥшра алшара рыман. Аифон, акаҳуаршыга машьына, аԥаратә ҳамҭа, амаланыҟәа уҳәа аконкурс алахәылацәа зегь ргәы иақәшәаз аҳамҭақәа роуит. Ари аконкурс егьырҭ аконкурсқәа изырзеиԥшым, аӡәгьы издырӡомызт иарбан ҳамҭоу, иарбан кәалаԥу иахьҭоу. Иахьа абра афинал аҟны еизаз хәҩык ауаа аиааира згаз, афинал аҟноуп ианеилыркаа, иарбан ҳамҭоу дара доусы-доусы ироуз. Ауаа иргәаԥхеит, еизаз зегьы иргәаԥхеит, ҳара ҳзыҳәан уи ҳамҭа дууп, еиӷьугьы уаҳа акагьы ҳҭахӡамызт. Есышықәса анаплакы амшира аҽны А-Мобаил абонентцәа аныҳәа рзеиҿыркаауеит, аконкурсқәа мҩаԥыргоит, еиуеиԥшым аҳамҭақәа рзыршоит. 15 шықәса ирылагӡаны ауааԥсыра рырманшәаларазы аилахәыра иалшаз маҷым. Аелектронтә ԥараҭра, аԥарашәаратә банктә система QR Pay, атариф ҿыц Супер Краш уҳәа ирацәоуп иаԥшьнагахьоу. Иахьатәи ҳамшныҳәаҿы ихадоу ҳара ҳабонентцәа роуп. Ауаа ҳара иҳадгылоу абар уажәшьҭа 15 шықәса ҵуеит иалырхуеижьҭеи А-Мобаил аимадара. Ҳара убырҭ зегьы ҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Дара рыда ҳара аус ҳзуӡомызт, ҳазҿиомызт. Урҭ рыбзоуралоуп иахьа абранӡа ҳазааиз, ҭабуп идуӡӡан. А-Мобаил 15 шықәса ахыҵра ҳәарада акрызҵазкуа хҭысуп аилахәыра анапхгара зегьы рзеиԥш абонентцәа рзгьы. Иара убас ари амш ныҳәа духеит аиааира згаз аконкурс алахәылацәа рзгьы. Ҳамидан Гәымԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз ишаԥу еиԥш амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, хәаша аԥҵарамза 26 рзы уахынла 10 градуск рҿынӡа иԥхаррахоит, ҽынла 14 градус. Иара убас иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы ишәшьызаауеит. Асабша аҽны ҽынла амш бзиоуп, уахынла ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа леиуеит. Амҽыша аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, уахынла 11, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 14 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.